nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni May shata 6 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta 10 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 30 kaw na 35. Kaning rai nme law nga yang, Karai Kasang a muk ngu ai gaw, sumsing lamu na yu wa nna, mungkan ga hpe asak jaw ai hpe ngu ai rai nga ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing lamu na yu wa ai asak muk a lam hpe mu hti la lu ga ai. Ya dai ni, anhte a asak hkrung nga ai ndai mungkan ga hta e, mai kaja ai lam ni hte n kaja ai magam ni, tara ai hte n tara ai nga nna, anhte shani shagu hkrum katut nga ga ai re. Shing rai, tinang a asak hkrun lam hta, ndai zawn n bung ai tara lam ni hta, tinang gaw gara lam hpe mahtang lata la na kun? San pra ai Stephen tsun ai tara gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte hpring tsup ai ni gaw, n hkru n kaja ai lai kyang, arawn alai ni hpe e n-gun n jaw ai, sep kawp n lata ai, nga ai re. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta, Madu Yesu tsun ai, "Ngai gaw asak muk rai nga nngai," nga nna tsun da nga ai. Asak ngu ai hta e, hkumhkrang asak, wenyi asak hte myit masin asak ngu ai, nga ai. Shing rai, Madu Yesu hte kahkying gumding let asak hkrung nga ai ni a matu, hkum tsup ai asak, hkumhkrang, myit masin, wenyi asak hkrung lu na ngu ai hpe, Karai Kasang a mungga hta ga sadi jaw da sai re. Dai majaw, shiga madat ni hku nna mung, anhte a Madu Yesu gaw anhte a Karai Kasang re ai hpe e kam n shut ai sha, shi Madu hpe hkap la nawku daw jau nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lumai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta tsawra ai, shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam ni hpe gam hkran ya na aten bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta gam hkran ya ai Wunpawng buga hte Hkatolik nawku hpung labau laika buk kaw na, naw ngam nga ai daw rai nga ai, San Joseph maba hpung ni a lam hpe bai tsun ginlen ya na nngai. Dai ahkying aten hta San Joseph mama wuhpung ni gaw, Mawlamyine sara daw Bruno gaw Francis mung Marseille mare na mama kaba Emily hpe mama dat ya na hpyi shawn dat masai rai nga ai. Dai aten hkawm sa hkawm wa lam grai yak ai majaw, lawan n dat ya lu ai. 1846 ning December shata laman grai ra ahkyak nga ai lam ni nga wa majaw, bai kahtap hpyi lajin ai. Mama kaba Emily gaw shi a mama mare hkun hpe shaga jahpawng la nna, dai laika hpe hti dan ai hte jahkrum bawngban ma ai. Shing rai, shanhte jahkrum bawngban let laika hti ngut ai hpang, kadai sa mayu ai lam san yu mu yang, shanhte yawng hte gaw lang ta sa mayu ai lam nsen langai hte sha htan ya ma ai. Dai majaw, mama kaba Emily gaw hkam kaja nna asak naw ram ai mama marai kru hpe lata la sai. Asak kaji htum mama gaw 19 ning sha naw rai nga ai mama mung lawm ai. Dai mama ni gaw, nambat langai mama Situnik lahkawng, mama Teresa Mackenzie masum, mama Philomene mali, mama Marie Martin manga, mama Cyprian kru, mama Gonzaga, ndai mama kru ni rai nga ma ai. Dai mama ni gaw sanghpaw li kaji hte namukdara kaba ni hpe lai di nna sa wa ma ai. Dai namukdara ntsa sanghpaw li kaji hte shata law law na hkra rai hkawm sa ra ma ai. Italy hkin-gau kaw nna Mehte panglai hpe rap ngut ai hpang, Alexander mare de du shang wa ma ai. Dai ten, Suez hkahkawng grai n nga shi ai majaw, hkarang lam hku Gawla-uk hte Suez mare de zaibru jang lai di nna sa wa ra ma ai. Dai zaibru jang lai sa wa ngut yang, mama ni myit grai kaji wa ma ai. Dai shaloi, shanhte myit kaji myit garen nga ai ten, daw hkrawng sumdoi doi nna, nhkam mun tu ai dingla langai mi, myit mada sha shanhte hpe myit sa shapyaw ya ya rai let, shanhte a arung arai ni hpe hpai karum ya ai. Shanhte hkring sa ai shara kaw du ai shagu hkan e dai dingla wa sa karum rum rai nga lu ai. Shing rai, Myen mung de sa wa na sanghpaw daru kaw dai dingla wa bai pru sa wa nna, "E, ngai nanhte hpe ak rum nga na nngai yaw, sa wa masu," ngu shakram ga tsun nna, shanhte a makau na mat mat wa sai. Shanhte ni mung mau n ma ai hte, dai dingla wa gaw San Yawsep rai na re ngu shanhte yawng a myit hta hkap la kamsham ma ai. Myen mungdan Mawlamyine de 1847 ning Jun shata 17 ya shani du shang bang wa ma ai. Mama ni du ai hte rau jau shawng kaw nna yu lajang bau nga ai jahkrai ma ni marai hkun hpe htawt ap ya sai. Du ai gade n na yang, laika sharin jawng, num bawda nta ni gaw kap nna, mungkan hpaji ni hpe sharin ya wa masai. Mama tai mayu ai nga ai ma ni hpe laksan mung lata la nna, sharin ya hpang wa masai. 1861 ning hta, buga shayi numsha rai nga ai Sophia Roger ngu ai numsha shawng nnan mama tai wa sai. Buga shayi sha ni mama tai wa ai hpang, Yangon kaw Saint Joseph jawng nnan hpe mama kaba Genevieve hte mama Susie ni sa hpaw sai. 1866 ning hta, Shadaw Bigandet gaw Mandalay kaw convent jawng langai bai hpaw na hpyi lajin nna, mama kaba Teresa hte mama Sophia ni dai shara de lung wa nna, ya nambat 8 lahta tsang jawng wang kaw jawng langai wa gaw gap da masai. Dai jawng gaw gap ai hta, Mindung hkawhkam mung, Myen gumhpraw lap 2000 jan alu karum jaw ya sai rai nga ai. Shing rai, sasana ni hpe shawng nnan lang karum ai lam re hpe mung chye lu ai. 1867 ning hta, mama nnan ni bai du jat wa nna, Mandalay Convent jawng gaw galu kaba jat wa sai. Thibaw hkawhkam jan, Suhpya ji hte Suhpya lat ni laban 4 ya shagu, hkawhkam hkaw kaw shat jaw sham ma ai. Mungkan ting e San Joseph mama jawng gaw ya ten, dai aten hta e 176 jawng nga nga sai re. Shing rai, dai ten hta Myen mung e San Joseph mama jawng 25 nga taw sai. Francis mung hta lai nna, Myen mung e San Joseph mama jawng law htum rai nga ai. Shing rai, 1966 ning hta, maigan amyu mama ni wa mat ra masai. Dai ten ya buga mama ni yawng marai 104 tup gaw magam gun hpai let, Myen mung kaw nga nga ai. San Joseph mama hpung ni, Myitkyina Shadaw ginwang, Waimaw myu de, 1982 ning hta sa du dung ap nawng hpang wa masai. Ya ndai mama ni gaw, jawng num bawda hpaw nna, laika hpaji hte makam masham ni hpe sharin ya ai. Mare kahtawng hkan kawang katsan nna, wenyi n-gun jaw ya ai. Lai kyang kaja lam ni hta sharin shaga ai hte, kasi kamang kaja ni madun dan nna, buga hpung masha ni hkrum tsup galu kaba wa na matu, lam amyu myu hku na shakut shaja ya nga masai re. San Joseph mama tai jawng hpe e, dai ten hta Mawlamyine kaw hpaw hpang nna, 1951 ning hta Myen de bai htawt sit hpaw da lu sai. Mama tai jawng sa na ma ni hpe Mandalay, Yangon, Hkang mung, Kale myu ni kaw nna mama jawng ni hta shawng hkap la nga masai. Tinang a asak aprat hpe ap nawng nna mama tai mayu ai amyu shayi sha ni law law hpe galoi mung a la nga let hkap tau la nga ai. Ka matsing ai mama Assumpta Wong. Shing rai, nawku hpung labau lam ni, anhte chye da ging ai ginlam ni hpe du wa na lamang hta bai tsun ginlen ya na nngai law. Ya matut na, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, shawng de Zawbu mare kaw nga lai wa na, ya loi je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Joi gaw, shawng nnan hpa matu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat ai. Matut nna, anhte shani shagu na RVA hpe hkap madat la nga ai ni yawng a ntsa rai tim, RVA madat hkam la ai a marang e, laklai ai shaman chyeju hkam la lu mu ga ngu akyu hpyi shakram dat ai. Muse Jaw Ginwang Namhkam Muklung kaw nga taw nga ai Teresa Dingsi Htu Nan mung, shawng de Namhkam Jaw Lahkawng kaw rau sha nga lai wa ai Sabaw Bawk Naw a ntsa Wa Karai Kasang galoi mung, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu u ga, naw naw myu hte mungdan a matu galaw sa wa ai hkrun lam hta rai tim, Karai Kasang bawsi makawp maga ya u ga ngu, kanu lum kaw na akyu hpyi shakram dat ai. Nmawk Jaw Ginwang Goi Kahtawng Sai Byu Yang kaw nga na, ya Laiza kaw du taw nga ai Lucia Labang Ja Seng Pan mung, hkam la lu sai chyeju mahkra a matu shawng nnan, hpa matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya na zawn, RVA de laika ka na matu ahkaw ahkang hpe jaw ya sai, RVA magam gun ni yawng hpe mung chyeju dum ai lam shawng nnan tsun shana dat lu nngai. RVA de kalang mi mung laika n bang yu shi ai majaw, nambat langai lang na ka bang dat ai laika ni, ga si ga ngau ni shut sha ai lam ni nga ai rai yang mung, shading sharai nna, hti sharai la ya marit ngu hpyi nem dat lu nngai hte, RVA magam gun ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, RVA nsen shapoi lamang hpe n hprai ai sha hkap madat la nga ai nu wa hpunau kaji kaba yawng mung, ngwipyaw simsa ai, shim lum ai chyeju hkam la lu u ga hte, yawng a ntsa hta Wa Karai Kasang galoi mung, bawsi makawp maga ya nga u ga ngu, akyu hpyi karum dat ai. Sawbum Jaw Ginwang, Mangwun mare lawk masum kaw shanu nga ai Teresa Sham Roi mung, hkungga ai RVA magam gun ni hpang de laika kalang bai ka dat lu nngai. RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu shawng nnan shakram dat lu ai. Shut sha ai lam nga ai rai yang, sharai ya marit ngu hpyi nem dat ai. Hkungga ai nu wa hpunau ni hpang de shana dat mayu ai. Ya yang anhte a mungdan hta majan a majaw, lam shagu hta grai hpang hkrat nga sai, grau nna ramma ni a matu mung, grai myit yu hpa rai mat sai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa ni yawng mung, anhte a mungdan lawan simsa wa na matu, rau jawm akyu hpyi shakut nga ga ngu, ga saw shana dat ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja In shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn dai, Myit N Garan Ga ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse Jaw Ginwang Deng Lasai manga kaw shanu nga ai Francisca Ying Sawng kaw nna, online ntsa kaw na hku hkau la lu sai manang ni hte, shinggan kaw tatut hku hkau nga ai manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara hkap madat la lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Manmaw Shadaw Ginwang Namlin Pa Jau Aseng, Hpagarai mare kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw Pangwa bum hta du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Manmaw Ding Lahkawng na ya ten magam bungli a majaw Lashu kaw du nga ai Rat Marip Lawam hte Sara num Josephine Jangma Nu Hkawn Yan du nga ai shara kaw nna, ba hkoi hkap madat la lu mu ga, n-gun jaw kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng, Nam Um buga hta shanu nga ai Monica Rasing Hang Roi Ja kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta kanu kawa hpe n chye hkungga, kanu kawa hpe hpa zawn n nawn, wam wam dam dam rai, hkawm taw nga ai kashu kasha ni myit malai kaja lu let, chye myit chye mang wa mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Chye Nan mare hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ya ten, maigan mungdan shara shagu hkan chyam bra nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Monica Maran Adim hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myit N Garan Ga ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matut hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. amyu ni rai bai hkrum na, Wunpawng amyu sha ni, dai ni dum ra sai. Ra ai Wunpawng myu sha ni e, sinpraw sinna dingdung dingda na tsam na pra na ba ai rai tim, myit mang n garan ai sha myit hkrum nga ga, anhte myit hkrum nga yang gaw, mungkan mungdan ni man hkra, dam ging ai dam hpung ai amyu tai na re, hpa bra mat ai rai yang gaw, Wunpawng labau pyi mat mat na, yawn hpa tai na, myit hkrum jahkring gumdin lam she rawng sai, tinang buga tinang sharawt la, tinang amyu tinang makawp ra, Wunpawng hta garan mat yang gaw, masha amyu ni yu kaji kau na, maigan amyu ni rai bai hkrum na, Wunpawng amyu sha ni, dai ni dum ra sai. Wunpawng amyu sha ni, dai ni dum ra sai. He, Hkau Hkun. Oi, nga a lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na re? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.